Ya, unboxing mesin bor Dongcheng dengan harga termurah dengan tipe DJZ10A seperti ini untuk bawaannya, dan juga untuk mesin bornya ini seperti ini. Untuk build quality-nya cukup bagus dan cukup kokoh, dan switch on-nya juga cukup enak. Kita langsung aja tes seperti apa untuk bunyinya Dongcheng ini. Bagi yang mau beli silahkan cekot aja keranjang yang ada di dalam video ini.